Марий шыже фестиваль тӱвыра сферыште шке лектышыж дене кажне ийын палдара. Лач шыжым тудо калыкым шке мастарлыкше дене да толшо коллектив дене палымым ышта. Историйым ончалаш гын, филармоний Марий шыже фестивальым 15-лымше ийла мучаштак эртараш тӱҥалын. Жанр шот дене тудо тӱрлӧ лийын: эстрада гыч тӱҥалын классика марте. Тӱҥ задачыже лийын, конечно, Марий Элысе калыклан ончыкташ ту жапысе СССР-ын шӱдыржӧ-влакым, сцена шӱдыржӧ-влакым. Вот тугай амал дене шочын. Ну, конечно, уна-влак гына огыл тунам выступатленыт, мемнан артист-влакат, мутат уке, Марий Эл куштышо ансамбль да моло-влак. Тачысе кече марте тиде поро йӱлам шуктат. Ий гыч ийыш республикыштына тӱрлӧ верла гыч коллектив-влак толыт. Тений филармонийын лӱмгече идалык. Садланак Марий шыже сымыктыш фестивальыште филармонийын уста, виян коллективше-влак концерт программым ончыкташ тӱҥалыт. Тӱҥ шотышто манаш лиеш, мемнан кызытсе вот фестивальын кышкарыштыже мемнан артист-влак выступатлят. Тиде Марий кундем оркестр, тиде капелла, тиде Марий Эл ансамбль. Но вот оҥай уна коклаште тиде мемнан Ростов гыч толшо казак ансамбль. Нуно Марий кундем оркестр дене икмыняр ий пырля пашам ыштат, пырля нуно проектыш лийыныт, но ты марте але Марий Элыште тиде проект-влакым ончыктен огытыл. Эре коштыныт тӱрлӧ фестивальлаште, Ростов областьышке, Москвашке коштыныт, но Марий Элыште икымше гана шкеныштын пырля паша ыштымыштын лектышыжым ончыктат. Нуно шушаш кугарнян Козьмодемьянскыште концерт программым ончыктат. Тыгак палемден кодыман: Марий кундем калык семӱзгар оркестр вес ийын 15 ийым тема. Тудлан пӧлеклалтше кугу пайрем концерт лиеш. У произведений-влак деч посна оркестрын шӧртньӧ фондыш пурышо композиций-влак йоҥгаш тӱҥалыт. Тушко Марий кундемлан негызым пыштыше Станислав Элембаевын произведенийже пура. Туге гынат Марий шыже фестивальыште кум концерт программым ончыктат. Тиде мутлан музыкальный каламбур, мыскара концерт. Тудо кажне кечысе проблема, паша дечын каналташ ышталтын. Программыште семӱзгар дене оҥай, мыскара сынан сем-влак йоҥгаш тӱҥалыт. Оркестрын артистше-влак у амплуаште почылтыт. Мыйын шонымаште, тышке толын сай кумылым налаш лиеш. А вес программа тиде «Достояние республики». Мемнан республикына мотор пӱртӱс дене чаплана. Тыгак тӱвыраже да йӱлаже моткочак поян. Мыйын шонымаште, ик регионыштат мемнан гай тыгай тӱрлӧ калык муро сем уке. Концерт программыште чыла тиде ойыртемым ончыкташ тӱҥална. Толшо-влак семӱзгар дене палыме лийыт, тудын йоҥгымыжым колыт. Тыгак Алексей Искандаров лӱмеш кугыжаныш капеллалан тений 15 ий. Ты жапыште коллектив вашталтын, но шке статусшым йомдарен огыл манын кертына. Вет чынжымак тиде жапыште погынышо поянлыкым арален кодыман. Могай концерт Марий Эл кугыжаныш куштышо ансамбль деч посна? Лач нунын концерт программышт дене 15 ноябрьыште Марий шыже сымыктыш фестивальым мучашлат. Ме тиде концертым «Золотой фонд» манын лӱмдышна. Молан манаш гын, тыршыме тиде программышке пурташ тугай куштымаш-влакым, кудым пытартыш жапыште, пытартыш ийлаште ончыктымо огыл. Вет Марий Эл ансамбльын репертуарже моткоч поян. Тиде шӱдӧ марте шуэш, очыни, тӱрлӧ хореографический композиций да куштымаш, кудым вот ыштыме ыле тиде 14 ий жапыште. Вот эн оҥайжым, эн сайжым вот тиде программыште, да поснак пытартыш жапыште ончыктыдымым, вот тиде программыште ончыкташ шонымаш уло. Но тиде, вигак каласем, моткоч билет вашке ужалалтеш, садлан кӧн кумылжо уло тиде концертышке толаш, билетым вашкерак налаш тыршыман. Марий шыже сымыктыш фестиваль 15 сентябрь гыч тӱҥалын, 15 ноябрь марте шуйна. Кушто да могай концерт лийме нерген кумданрак филармонийын сайтыштыже пален налын кертыда. А ме эше ик гана Яков Эшпай лӱмеш Марий кугыжаныш филармонийым да тусо коллектив-влакым волгыдо лӱмгечыж дене саламлена.